A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Baengh orn bun taux zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ih hnoi porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih mbuo daaih taux Laauc Yaangh Sou da'10 zaang da'2 yiemc mingh taux 11 yiemc oc. Yie se Ziouv Jiem En, ih hnoi longx hnyouv haic bun mbuo aengx nzuonx daaih gapv zunv yiem dienx taaih duqv juangc jienv porv mengh Ging-Sou yiem naaiv dienx taaih yaac juangc jienv hoqc hiuv Ziouv Ging-Sou nyei waac. Ih zanc mbuo daaih taux Laauc Yaangh Sou benx setv mueiz nqa'haav laai naaiv buonv ndau wuov Ging-Sou. Yaac laengz zingh Ziouv oc, se gorngv mbuo oix bieqc hnyouv Laauc Yaangh Sou camv jienv faaux nor, mbuo zuqc nzuonx gorn mingh muangx taux Tin Deic Douh jiez gorn daaih taux Laauc Yaangh Sou, weic zuqc ziex nyungc dongh fiev yiem Laauc Yaangh Sou haih bieqc hnyouv se oix zuqc bieqc hnyouv taux ndau wuov Tin Deic Douh gorngv jienv daaih nyei yietc zungv Ging-Sou, liuz mbuo haih porv mengh haih bieqc hnyouv taux Laauc Yaangh Sou. Weic naaiv ndaangc mbuo jiez gorn bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv, nqimv m'zing daux gaux tov Ziouv nyei Singx Lingh benx mbuo nyei fin-saeng porv mengh naaiv douc Ging-Sou oc. Bun mbuo lomh nzoih nqimv m'zing daux gaux. Yie mbuo hlaang jiex tin-dorngh Diex, Ziouv aah! Yie mbuo qiemx zuqc Ziouv tengx yie mbuo bieqc hnyouv naaiv douc Ging-Sou. Yie mbuo baamh mienh za'gengh maiv maaih cong-mengh haih mengh baeqc taux Ging-Sou nyei waac. Se gorngv Singx Lingh maiv korv-lienh yie mbuo, dorh yie mbuo bieqc hnyouv nor, yie mbuo yaac maiv haih mengh baeqc. Weic zuqc Ziouv Yesu gorngv Singx Lingh oix daaih, Singx Lingh oix tengx porv mengh, yaac njaaux tengx yie mbuo bieqc hnyouv dongh Ziouv njaaux dongh Ging-Sou nyei waac. Weic naaiv ih hnoi yie mbuo tov Singx Lingh benx fin-saeng oc, tengx yie mbuo bieqc hnyouv yaac mengh baeqc taux naaiv douc Ziouv nyei zien leiz. Yie mbuo qiemx zuqc Ziouv nyei Singx Lingh tengx dorh yie mbuo. Se gorngv Ziouv maiv tengx nor, yie mbuo za'gengh aqc duqv bieqc hnyouv. Lengc jeiv tov Ziouv ganh korv-lienh tengx yie zoux Ziouv nyei bou fu-sux meih yiem naaiv dienx taaih, bun yie buangv nzengc Ziouv nyei Singx Lingh, bun yie maaih waac yaac mengh baeqc taux Ging-Sou nyei waac. Lengc jeiv naaiv Laauc Yaangh Sou benx aqc haic nyei yietc buonv sou, dongh yie mbuo qiemx zuqc bieqc hnyouv yaac mengh baeqc. Tov Ziouv Singx Lingh gunv jienv dorh yie haih maaih waac porv mengh duqv nqaengc, porv duqv mengh. Yie ganh yaac haih bieqc hnyouv tengx yie zorc yie nyei maengc, bun yie nitv fatv Ziouv Tin-Hungh yaac bun yie haih tengx duqv mienh muoz dongh muangx naaiv deix kuv fienx, dongh muangx naaiv deix zien leiz, bun ninh mbuo yaac mengh baeqc yaac caux jienv sienx yaac souv wuonv yiem Ziouv Tin-Hungh nyei nza'hmien, sienx wuonv taux Ziouv Yesu aengx daaih weic Ziouv daaih nyei njang-laangc hnoi, weic daaih zipv dongh sienx meih nyei mienh nzuonx mingh caux meih yiem gu'nguaaic tin-dorngh, Ziouv aah! Weic naaiv tov Ziouv korv-lienh tengx oc, bun yie mbuo duqv juangc jienv muangx haiz nyei mienh muoz juangc jienv hoqc hiuv yaac hlo faaux. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh ganh korv-lienh dorh yie mbuo oc. Yie mbuo hnangv naaiv jiez gorn dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Laauc Yaangh Sou da'10 zaang da'2, da'3 yiemc, Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Ninh nyei buoz nanv jienv sou-njunc dorn, se koi nqoi nyei. Ninh nyei mbiaauc jieqv zaux caaiv koiv, zaaih jieqv caaiv mbienx. Da'3 yiemc, Ninh heuc qiex mbui hnangv sienh heuc nor, njunh njunh nyei mbui. Heuc wuov zanc siec norm mba'ong ziouc mbui aqv. Maaih camv norm gorn-baengx dongh yie sienx gorngv naaiv buonv sou-njunc dorn se benx naetv jienv siec norm yienx wuov njunc sou, ei dongh mbuo duqv gorngv jiex daaih. Naaiv norm gorn-baengx se weic zuqc benx nduqc buonv dongh mbuo duqv buatc jiex daaih hnangv, yaac maiv duqv gorngv haaix nyungc gauh muonc aqv. Se gorngv naaiv benx dongh naetv jienv siec norm yienx wuov njunc sou nor, se dongh zueiz jienv hungh weic wuov dauh nyei mbiaauc jieqv buoz wuov njunc sou. Mangc Laauc Yaangh Sou da'5 zaang da'1 yiemc. Ba'gi yungh dorn ziouc mingh zorqv yiem zueiz weic wuov dauh nyei mbiaauc jieqv buoz wuov njunc sou daaih. Ninh puix duqv zorqv naaiv njunc sou, puix duqv maeqv nqoi sou-njunc nyei yienx, weic zuqc ninh zuqc daix daic, longc ganh nyei nziaamv zuoqc mienh nzuonx. Maeqv da'cietv norm yienx se gorngv taux koi naaiv njunc sou. Biomv siec norm nzatc se dongh gorngv taux yiem sou-njunc nyei jauv. Wuov dauh fin-mienh nyei buoz nanv jienv koi nqoi wuov njunc sou daaih. Yie ziouc mingh taux fin-mienh tov ninh bun wuov njunc sou-dorn yie. Fin-mienh mbuox yie, Zorqv mingh nyanc maah! Naaiv se benx ndo wuov naaiv norm baamh gen nyei ndau-sou. Maaih njang-laangc haic nyei Ziouv oix daaih nyei ziangh hoc, ninh oix daaih siemv maanc mienh nyei zuiz. Ih zanc naaiv njunc sou duqv koi nqoi mi'aqv, mienh muoz-doic aac. Siemv zuiz nyei jauv zungv oix cuotv daaih, yaac za'gengh cuotv daaih aqv. Ninh nyei mbiaauc jieqv zaux caaiv koiv, zaaic jieqv caaiv mbienx. Fin-mienh zunh gorngv taux Tin-Hungh nyei hatc maaz gauh hlo jiex naaiv deix i nyungc. Mangc Lewi Sou 25 zaang 23 yiemc. Ziouv gorngv jienv mangc Lewi 25 zaang 23, Ziouv gorngv mbuox ninh nyei baeqc fingx, Meih mbuo maaic ndau maiv dungx maaic dangx, weic zuqc ndau se yie nyei. Meih mbuo se hnangv kaeqv mienh yaac hnangv ganh fingx mienh daaih caux yie yiem nor. Ndau-beih caux yiem ndau-beih nyei maanc muotc benx Ziouv nyei. Lungh ndiev caux lungh ndiev nyei maanc mienh yaac benx ninh nyei. Mangc Singx Nzung Sou 24 zaang da'yietv yiemc. Maiv daan ndau-beih caux ndau-beih nyei maanc muotc benx Ziouv nyei hnangv. Yiem Singx Nzung Sou da'betv zaang da'luoqc mingh taux da'betv yiemc gorngv, Meih paaiv ninh gunv meih nyei buoz zeix daaih nyei nyungc-nyungc, yaac orn ninh zoux ziouv gunv maanc muotc. Se gunv yietc zungv ngongh caux yungh, caux yiem lomc nyei hieh zoih, yiem ndaamv-lungh nyei norqc, yiem koiv nyei mbiauz, caux yiem koiv mingh mingh daaih daaih nyei yietc zungv ga'naaiv. Fin-mienh zoux zorng-zengx gorngv Giduc zoux Ziouv gunv maanc muotc. Maaih dauh mienh mbuox heuc Ko^lam^mbatc. Naaiv dauh Ko^lam^mbatc ninh mingh taux yietc norm koiv-nzou. Wuov zanc ninh dorh jienv Saa^ben Guoqv nyei geh mingh cipv jienv koiv-hlen. Ninh zoux zorng-zengx gorngv, Weic yie nyei hungh diex caux hungh maac nyei mbuox fungx yie daaih taux naaiv. Naaiv nyungc za'eix corc maaih mienh zuotc jienv zoux nyei. Fin-mienh nyei buoz nanv jienv sou-njunc dorn, se koi jienv nyei. Ninh nyei mbiaauc jieqv zaux caaiv koiv, zaaic jieqv caaiv mbienx. Ninh heuc jienv qiux mbui nyei gorngv, Maanc muotc benx Ziouv nyei. Ninh jiu hatc maaz bun Giduc gunv jienv. Naaiv buonv sou se sou-njunc dorn, weic zuqc buangh domh kouv naanc nyei ziangh hoc se maiv lauh oix taux, zungv daaih taux ndaamv-jauv aqv. Benx yietc buonv sou-njunc dorn hnangv maiv qiemx zuqc fiev haaix nyungc aqv. Gauh camv naaic, Lomaa Sou da'juov zaang 28 yiemc mbuox mbuo gorngv, Weic zuqc Ziouv oix yiem naaiv lungh ndiev siepv-siepv nyei siemv nzengc mienh nyei zuiz. Buangh domh kouv naanc nyei ziangh hoc se maiv ndaauv. Ziouv Yesu ganh gorngv se benx siepv-siepv nyei dingc zuiz. Ndaa^ni^en gorngv siec hnyangx nyei ziangh hoc se maiv ndaauv. Siec norm mba'ong ziouc mbui, se hnangv fin-mienh nyei qiex heuc jienv gorngv, Aamen. Yiem Singx Nzung Sou 29 zaang da'faam yiemc gorngv, Ziouv nyei sing-qiex yiem wuov koiv gu'nguaaic, njang-laangc nyei Tin-Hungh nyei qiex mbui hnangv mba'ong nor mbui. Ziouv nyei sing-qiex aengv buangv koiv. Yopv 37 zaang da'hmz yiemc yaac gorngv, Tin-Hungh nyei qiex mbui cuotv haiz mbuoqc horngh haic. Ninh zoux hlo haic nyei sic, yie mbuo zungv maiv haih bieqc hnyouv. Maaih dauh fin-saeng mbuox heuc Vincent. Ninh gorngv Yiutai Mienh zanc-zanc gorngv taux mba'ong mbui nyei qiex, se siec norm mba'ong mbui, se Ziouv nyei sing-qiex. Yiem Singx Nzung Sou 29 zaang, naaiv zaang nangv nyei mv baac maaih siec nzunc dongh gorngv taux Ziouv nyei sing-qiex. Weic naaiv mbuo buatc taux Singx Nzung Sou lengc jeiv gorngv taux Ziouv nyei sing-qiex taux siec nzunc yiem naaiv Singx Nzung 29 zaang. Aengx jiex mingh mbuo mangc taux Laauc Yaangh Sou da'ziepc zaang da'feix yiemc. Ging-Sou gorngv, Siec norm mba'ong yietv mbui wuov zanc, yie oix njiec buoz fiev mv baac maaih qiex yiem wuov tin-dorngh gorngv, Maiv dungx fiev maah! Oix zuqc gem jienv naaiv deix siec norm mba'ong gorngv nyei waac. Mbuo bieqc hnyouv gorngv naaiv deix siec norm mba'ong mbui nyei qiex se benx Ziouv gorngv nyei waac. Yo^han duqv zipv liuz yaac ei jienv fiev Laauc Yaangh Sou da'yietv zaang 11 yiemc. Ninh haiz liuz mv baac maaih qiex yiem wuov tin-dorngh gorngv, Maiv dungx fiev. Naaiv buonv sou se benx laauc yaangh nyei sic, weic haaix diuc corc aengx maaih nyungc baav gem jienv? Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Laauc Yaangh se Laauc Yaangh bun mbuo mouz laanh mienh duqv bieqc hnyouv, bun Yo^han duqv buatc duqv haiz. Mv baac corc aengx maaih haaix nyungc gem jienv, dongh maiv bun Yo^han fiev cuotv. Naaiv benx nduqc norm dorngx hnangv dongh gorngv oix zuqc nqaapv jienv yienx guon jienv naaiv njunc sou. Yiem naaiv buonv Laauc Yaangh Sou nyei nqa'haav laai wuov Tin-Hungh ganh gorngv jienv mengh nyei. Taux wuov deix ziangh hoc ninh oix biux mengh nzengc yietc zungv sic cuotv daaih. Taux setv mueiz nyei hnoi ninh oix biux mengh yietc zungv sic cuotv daaih. Mv baac ih zanc maaih deix baav nyungc baav Ziouv gem jienv maiv bun baamh mienh za'gengh hiuv duqv nzengc. Yo^han gorngv fin-mienh aengx mbuox yie maiv dungx nqaapv yienx guon naaiv njunc sou gorngv liuz zinh hoz waac, weic zuqc naaiv deix yietc zungv sic aav lamh taux ziangh hoc cuotv aqv. Laauc Yaangh Sou nyei 12 zaang da'10 yiemc. Ih zanc mbuo aengx bieqc daaih taux Laauc Yaangh Sou da'10 zaang da'5 mingh taux da'6 yiemc. Ging-Sou gorngv, Yie ziouc buatc caaiv jienv koiv, caaiv jienv mbienx wuov dauh fin-mienh sung ninh nyei mbiaauc jieqv buoz ziangv lungh, da'6 yiemc, yaac ziangv jienv yietc liuz ziangh jienv taux maanc gouv maanc doic nyei Tin-Hungh, dongh zeix lungh caux yiem lungh nyei maanc muotc, zeix ndau caux yiem ndau nyei maanc muotc, yaac zeix koiv caux yiem koiv nyei maanc muotc wuov dauh houv waac. Fin-mienh gorngv, Maiv dungx aengx ngaih aqv. Naaiv dauh fin-mienh zoux nyei sic gengh mengh haic ninh se maiv zeiz Giduc, weic zuqc ninh ziangv jienv zeix maanc muotc wuov dauh Tin-Hungh nyei mbuox houv waac. Se gorngv ninh zoux Giduc nor, ninh ziouc ziangv jienv ninh ganh nyei mbuox aqv. Weic naaiv mv baac mbuo buatc gorngv naaiv dauh fin-mienh ninh ziangv jienv Tin-Hungh nyei mbuox houv waac, bun cing ninh se gauh faix Tin-Hungh. Ninh maiv zeiz Giduc, maiv zeiz Tin-Hungh. Fiev Hipv^lu Sou nyei mienh gorngv Tin-Hungh laengz waac bun Apc^laa^ham wuov zanc ninh maiv lamh ziangv dorngx, weic zuqc maiv maaih haaix dauh gauh hlo jiex Tin-Hungh ganh. Ninh ziouc ziangv jienv ninh ganh laengz waac. Hnangv naaic, naaiv dauh fin-mienh se maiv zeiz Giduc, weic zuqc Giduc yietc liuz yiem. Yo^han Sou da'1 zaang da'1 mingh taux da'2 gorngv, dongh corc maiv gaengh zeix lungh zeix ndau wuov zanc, Doz zungv yiem nyei. Doz caux Tin-Hungh yiem yaac dongh Tin-Hungh. Zinh ndaangc yiem gorn wuov zanc, Doz caux Tin-Hungh yiem. Yo^han Sou da'8 zaang 58 yiemc. Ziouv Yesu dau, Yie gorngv zien mbuox meih mbuo, Apc^laa^ham maiv gaengh cuotv seix yie zungv yiem nyei. Giduc zoux maanc muotc nyei Ziouv. Yo^han Sou da'1 zaang da'3 yiemc. Tin-Hungh longc ninh zeix cuotv maanc muotc. Maiv maaih yietc nyungc Tin-Hungh maiv longc Doz zeix. Ko^lo^si da'1 zaang 16 yiemc yaac gorngv Tin-Hungh longc ninh zeix yiem lungh yiem ndau nyei maanc muotc daaih, maiv gunv mangc duqv buatc nyei fai mangc maiv buatc nyei, yiem ndaamv-lungh zueiz weic nyei, zoux ziouv nyei, maaih lingc maaih qaqv nyei. Tin-Hungh longc ninh nyei Dorn zeix cuotv maanc muotc daaih, yaac zeix daaih weic ninh. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, weic naaiv mbuo hiuv gorngv Ziouv Tin-Hungh za'gengh hlo haic, maaih qaqv yaac maaih hatc maaz. Giduc yaac dongh Tin-Hungh. Naaiv joux waac weic Giduc mienh yiem naaiv norm orqv haic nyei lungh ndiev nor gengh haiz a'hneiv haic. Naaiv deix ziangh hoc se ndongc haaix lauh? Naaiv maaih eix leiz gorngv Giduc oix siepv-siepv nyei daaih aqv. Naaiv zoux zorng-zengx dongh Ziouv Yesu ganh gorngv nyei waac yiem Matv^taai Sou nyei 14 zaang nyei 12 yiemc gorngv, Se gorngv Tin-Hungh maiv bun wuov deix hnoi-nyieqc zoqc njiec daaih nor, maiv maaih haaix dauh duqv maengc cuotv. Se weic Tin-Hungh ginv daaih nyei mienh ninh cingx daaih oix bun wuov deix hnoi-nyieqc zoqc njiec. Fin-mienh gorngv, dongh duqv nqaapv jienv yienx wuov deix mienh gorngv, Mv baac haaix dauh diev duqv taux daauh taux mueiz, wuov dauh ziouc duqv njoux aqv. Naaiv se benx dongh weic sienx fim zuqc daic wuov deix mienh daux gaux nyei waac. Yiem Laauc Yaangh Sou da'6 zaang da'10 yiemc yaac cuotv daaih doix nzengc Ziouv Yesu daux gaux nyei waac, dongh gorngv, Tov bun meih zoux Ziouv gunv mienh nyei hnoi taux. Tov bun yiem naaiv baamh gen nyungc-nyungc ei meih nyei eix cuotv daaih, hnangv yiem tin-dorngh nyungc-nyungc ei meih nyei eix cuotv daaih nor. Mangc Matv^taai Sou da'6 zaang da'10 yiemc. Tin-Hungh daaih zoux Ziouv gunv mienh nyei hnoi dongh haaix zanc, dongh haaix norm ziangh hoc, zungv maiv maaih haaix dauh hiuv, Mv baac mbuo oix zuqc mbungh jienv. Laauc Yaangh Sou da'10 zaang da'7 yiemc. Taux da'cietv dauh fin-mienh biomv nzatc wuov zanc, Tin-Hungh ziouc zoux ziangx ninh maiv gaengh bun mbiaangc yaangh nyei sic, hnangv ninh mbuox jiex ninh nyei bou wuov deix douc waac mienh nor. Naaiv deix sic oix cuotv dongh da'cietv dauh fin-mienh mbenc jienv biomv nzatc wuov zanc. Naaiv biux mengh gorngv da'yietv norm nzatc se buangh domh kouv naanc nyei ziangh hoc oix dingh, se Tin-Hungh zoux ziangx ninh maiv gaengh bun mbiaangc yaangh nyei sic. Maiv gaengh mbiaangc yaangh nyei sic se gorngv taux I^saa^laa^en Mienh zuqc dingc zuiz nyei jauv, buangh kouv naanc maiv baengh fim. Tin-Hungh setv nziec nyei qangx caux Tin-Hungh daaih zoux Ziouv gunv mienh nyei hnoi oix daaih taux. Naaiv deix la'nyauv nyei sic nyei gorn-ndoqv se weic haaix diuc Tin-Hungh bun maaih waaic nyei jauv cuotv daaih? Weic haaix diuc maiv siepv-siepv nyei dingc? Tin-Hungh ganh oix biux mengh mbuox mbuo, maaih ziex nyungc yie maiv hiuv yaac maiv haih dau. Yie haiz guaax hnyouv nyei dongh maaih deix la'guaih cai fai dau. Gorngv zien nor, maiv maaih haaix dauh hiuv nzengc nyungc-nyungc, mienh muoz-doic aac. Ei naaiv douc Ging-Sou gorngv nor, maaih nyungc baav dongh nqaapv jienv yienx maiv bun haaix dauh hiuv. Maaih eix leiz gorngv, aengx maaih camv nyungc nyei dongh mbuo maiv mengh baeqc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, nqaapv jienv yienx maiv gaengh koi nqoi. Bun cing gorngv maaih camv nyungc nyei dongh mbuo baamh mienh corc maiv mengh baeqc, cuotv liuz sienx kaux Tin-Hungh. Mv baac zuov taux mbuo mingh yiem tin-dorngh, yiem caux Tin-Hungh nyei nza'hmien wuov zanc ninh ganh oix biux mengh nzengc mbuox mbuo. Naaiv se Ziouv gorngv nyei waac. Maaih ziex nyungc yiem naaiv baamh gen dongh mbuo buangh nyei, mbuo maiv bieqc hnyouv yaac maiv mengh baeqc. Maiv maaih waac-dau, maiv maaih waac-dau nyei waac, kungx maaih waac-naaic hnangv. Mv baac mbuo hiuv gorngv maaih hnoi Ziouv oix biux mengh nzengc mbuox mbuo. Ziouv oix bun mbuo bieqc hnyouv yaac mengh baeqc ziex nyungc dongh benx waac-naaic dongh mbuo maiv bieqc hnyouv yiem naaiv baamh gen zuqc buangh nyei jauv. Mv baac hnangv haaix nor yaac baac, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, dongh mbuo sienx kaux Ziouv Yesu nyei mienh, mbuo hiuv gorngv maaih Yesu tengx mbuo. Maiv gunv mbuo maiv hiuv nzengc haaix nyungc, mv baac mbuo hiuv gorngv oix zuqc goiv hnyouv nzuonx sienx Yesu. Sienx liuz Yesu duqv yietc liuz nyei ziangh maengc, mv zuqc daic ndortv deic nyuoqc. Naaiv gaux duqv njien-youh orn-lorqc haic aqv. Maaih Ziouv Yesu zoux mbuo nyei Njoux Ziouv, naaiv se longx jiex aqv yiem mbuo nyei ziangh maengc. Maiv gunv mbuo maiv hiuv ziex nyungc, mv baac se gorngv mbuo hiuv dingc gorngv mbuo nyei zuiz duqv guangc nqoi, mbuo nyei zuiz Ziouv Yesu nzaaux nzengc, mbuo duqv benx ninh nyei naamh nyouz. Mbuo sienx liuz, taux mbuo leih naaiv baamh gen, mbuo duqv nzuonx mingh caux Tin-Hungh yiem guaax tin-dorngh. Naaiv longx haic aqv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, maiv gunv gorngv meih buangh zuqc haaix nyungc la'nyauv nyei sic, dongh yie yaac maiv hiuv, mv baac Tin-Hungh hiuv nyei oc. Tin-Hungh nyei m'zing maiv nangv, ninh yaac buatc meih, yaac hiuv duqv meih buangh haaix nyungc la'nyauv nyei sic. Ninh haih njoux meih yaac oix tengx meih nyei. Maaih ziex nyungc yie ganh yaac maiv mengh baeqc, mv baac yie bungx hnyouv Ziouv Tin-Hungh, weic zuqc Ziouv gorngv, Yie nyei dorn aac, maiv gunv gorngv meih yangh hmuangx nyei dorngx, yie oix caux meih yiem. Yie oix dorh meih mingh taux njang nyei dorngx. Naaiv se Ziouv gorngv nyei waac. Mienh muoz-doic aac, ih hnoi se gorngv haaix dauh nyei maengc, haaix dauh nyei hmuangv doic fai haaix dauh haiz hnangv jangx yangh hmuangx nyei dorngx, haiz ganh nyei maengc hnangv yangh hmuangx nyei dorngx maiv maaih njang, oix bun meih hiuv gorngv, Yesu mbuox meih gorngv, Ziouv Yesu caux meih yiem. Ninh oix dorh meih mingh njang nyei dorngx. Meih gunv bungx hnyouv ninh, gunv sienx kaux ninh, maiv dungx tuix bouc, maiv dungx sueih, nanv wuonv Ziouv laengz nyei waac. Yie oix orn meih nyei hnyouv gorngv, zorqv meih nyei maengc fungx bun Tin-Hungh, mienh muoz-doic. Zorqv meih kuonx hnyouv nyei jauv fungx bun Tin-Hungh, bun Ziouv goux yaac dorh jienv meih mingh, weic zuqc ninh zoux nzengc Ziouv, ninh zoux maanc muotc nyei Ziouv, maanc hungh nyei Hungh. Ninh se dongh zeix maanc muotc nyei Ziouv wuov dauh. Ninh yaac zoux Njoux Ziouv, dongh haih njoux meih, haih tengx meih. Ninh yaac zoux Tin-Hungh, dongh maaih hatc maaz gunv maanc hungh nyei Hungh, maanc ziouv nyei Ziouv, gunv nyungc-nyungc yiem naaiv baamh gen. Ninh yaac zoux dunh yunh nzoih nyei Tin-Hungh. Weic naaiv mienh muoz-doic aac, meih haih bungx hnyouv ninh, haih sienx kaux ninh, maiv dungx namx hnyouv. Ninh haih dorh meih taux yietc liuz. Weic naaiv oix zuqc sienx kaux. Jiex mingh mbuo oix mangc taux Yo^han zorqv wuov sou-njunc dorn daaih nyanc. Yiem Laauc Yaangh Sou 10 zaang 8 yiemc Ging-Sou gorngv, Yie haiz zinh ndaangc yiem tin-dorngh gorngv waac wuov nyungc qiex aengx caux yie gorngv, Mingh zorqv caaiv jienv koiv caaiv jienv mbienx wuov dauh fin-mienh nyei buoz nanv jienv koi nqoi wuov njunc sou daaih maah! Naaiv nyungc qiex se Giduc, dongh yiem tin-dorngh gunv jienv maanc muotc wuov dauh. Laauc Yaangh Sou se gorngv taux mbuoqc horngh haic nyei Njoux Ziouv. Ninh yaac siemv lungh ndiev maanc mienh nyei zuiz. Weic naaiv Tin-Hungh taaih ninh zoux gauh hlo jiex yaac bun ninh maaih mbuox gauh hlang jiex maanc mbuox nyei mbuox yiem naaiv baamh gen. Nziex Yo^han duqv nzuonx taux yiem lingh wuonh wuov norm baamh gen mi'aqv mv bei, weic zuqc daauh dangh naaiv buonv sou-njunc dorn se yiem jienv Tin-Hungh nyei buoz. Ih zanc Yo^han duqv zipv daaih aqv. Laauc Yaangh Sou 10 zaang 9 mingh taux 10 yiemc Ging-Sou gorngv, Yie ziouc mingh taux fin-mienh tov ninh bun wuov njunc sou-dorn yie. Fin-mienh mbuox yie, Zorqv mingh nyanc maah! Nyanc njiec, meih nyei ga'sie ziouc im. Mv baac yiem meih nyei nzuih se hnangv mueiz-dorngh nor gaam. 10 yiemc, Yie ziouc zorqv yiem fin-mienh nyei buoz sou-njunc dorn daaih nyanc. Yiem yie nyei nzuih haiz hnangv mueiz-dorngh nor gaam. Mv baac nyanc njiec taux ga'sie, ga'sie haiz im nyei. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Yo^han zoux nyei sic ganh nyungc nyei yaac maaih eix leiz camv haic. Ninh ei jienv fin-mienh gorngv nyei waac zorqv wuov njunc sou daaih nyanc. Yiem nzuih gaam nyei mv baac nyanc njiec ga'sie ziouc haiz im nyei. Nyanc naaiv njunc sou se beiv taux longc sienx fim zipv yaac sienx Ging-Sou nyei waac. Yiem Ye^le^mi 15 zaang 16 yiemc gorngv, Ziouv, Nernh Jiex nyei Tin-Hungh aac, yie duqv meih nyei waac se dorngx yie nyei nyanc hopv. Meih nyei waac bun yie njien-youh yaac bun yie hnyouv a'hneiv, weic zuqc yie se gan meih nyei mbuox heuc nyei mienh. Ye^le^mi gorngv, Ziouv, Nernh Jiex nyei Tin-Hungh, Ziouv nyei waac dorngx ninh nyei nyanc hopv, bun ninh njien-youh, bun ninh a'hneiv, weic zuqc Ziouv heuc ninh. Meih ni, mienh muoz-doic aac, meih haiz Ziouv nyei waac benx meih nyei nyanc hopv fai? Se gorngv mbuo maiv maaih Ging-Sou yungz mbuo nyei maengc, yungz mbuo nyei lingh wuonh, mbuo nyei maengc maiv haih hlo faaux. Ging-Sou benx mbuo nyei lingh wuonh nyei nyanc hopv, dongh haih tengx mbuo Iu-Mienh souv wuonv hlo faaux yiem sienx fim. E^se^ken yaac fih hnangv nyei zoux. Yiem E^se^ken 3 zaang 1 mingh taux 3 yiemc hnangv naaiv nor gorngv. Ninh gorngv mbuox yie, Baamh mienh aah! Gunv nyanc cunv bun meih nyei ga'naaiv, se nyanc naaiv njunc sou. Nyanc liuz mingh caux I^saa^laa^en nyei zeiv-fun gorngv. Yie ziouc morngx nqoi nzuih, ninh yaac bun yie nyanc wuov njunc sou. Ninh aengx gorngv mbuox yie, Baamh mienh aah! Meih oix zuqc nyanc yie bun meih naaiv njunc sou. Nyanc njiec buangv meih nyei ga'sie. Yie ziouc nyanc, yiem nzuih haiz hnangv mueiz-dorngh nor gaam. Cong-Mengh Waac 16 zaang 24 yiemc. Gorngv waac longx se hnangv mueiz-dorngh gaam nyei, bun hnyouv kuh yiem, sin yaac wangc siangx. Singx Nzung Sou 119 zaang 103 yiemc. Yie seix liuz meih nyei waac za'gengh gaam haic. Yiem yie nyei nzuih zungv gauh gaam mueiz-dorngh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv se Ging-Sou nyei zien leiz. Yo^han zipv daaih nyanc nyei wuov njunc sou se benx dingc zuiz nyei jauv. Yiem nzuih haiz gaam nyei weic zuqc yiem nqa'haav hingv nyei sic. Yiem Tin Deic Douh 18 zaang 17 yiemc, Ziouv yiem hnyouv hnamv, Yie oix zoux nyei sic yiem yie oix zuqc bingx, maiv bun Apc^laa^ham hiuv fai? Ziouv gorngv mbuox Apc^laa^ham, Yie nyei loz-gaeng doic aah! Yie oix zoux nyei sic yie zungv oix bun meih hiuv. Gaam nyei eix leiz se weic zuqc mbuo haih hiuv duqv dongh Tin-Hungh oix zoux nyei sic. Mv baac se gorngv hiuv duqv Ziouv dingc zuiz nyei hnoi oix taux nor, za'gengh im haic, zeiz nyei fai? Yo^han a'hneiv zipv naaiv njunc sou daaih nyanc, mv baac dongh ninh hiuv duqv gorngv Tin-Hungh dingc zuiz nyei hnoi oix taux wuov zanc, ninh nyei hnyouv ziouc nzauh aqv. Ninh ziouc nzauh haic. Se gorngv mbuo doqc naaiv douc Ging-Sou liuz, mbuo sienx dingc gorngv naaiv norm lungh ndiev oix zuqc dingc zuiz nor, mbuo oix zuqc zanc-zanc daux gaux weic bun Tin-Hungh nyei za'eix duqv zoux ziangx. Zanc-zanc zuqc goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh weic haaix diuc? Weic zuqc maaih hnoi mbuo oix zuqc dingc zuiz. Se gorngv maiv sienx ninh nyei mienh ziouc zuqc dingc zuiz, ziouc haiz nzauh aqv. Mv baac se gorngv mbuo mbenc ziangx, ziouc haiz gaam haic, njien-youh orn-lorqc weic zuqc Ziouv daaih nyei hnoi. Naaiv deix jauv-louc hnangv haaix nor njaaux taux ih jaax hnoi nyei mienh? Maaih deix jorm hnyouv nyei doqc Ging-Sou lengc jeiv nyei ndau wuov, dongh douc waac mienh gorngv nyei waac. Mv baac ninh mbuo hiuv duqv gorngv naaiv lengc jeiv nyei gorngv taux ganh mienh ganh nyei maengc, benx im haic nyei jauv, ninh mbuo ziouc namx hnyouv yaac maiv oix hoqc. Korv-fiqv haic maaih ziex dauh maaih hnyouv oix hiuv nyei, mv baac ninh mbuo maiv kangv bun Ging-Sou nyei waac njaaux fai fioux ninh mbuo nyei maengc cing-nzengc. Meih ni, oix a'hneiv bun Ging-Sou nyei waac njaaux meih, fioux meih hnamv nyei jauv, nzaaux meih hnamv nyei jauv cing-nzengc fai? Yiem Da'yietv Yo^han Sou da'3 zaang da'3 yiemc gorngv, haaix dauh maaih lamh hnamv, Tin-Hungh oix bun ninh hnangv Yesu, wuov dauh ziouc oix zuqc goux ganh cing-nzengc, hnangv Giduc nor cing-nzengc. Gengh korv-fiqv haic maaih ziex dauh doqc Ging-Sou mv baac maiv oix ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, meih ni benx yietc dauh fai dongh doqc Ging-Sou camv nyei, muangx Ging-Sou, mv baac maiv oix ei jienv zoux? Tov maiv dungx hnangv naaic oc. Mbuo jorm hnyouv muangx porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih longx haic, mv baac tov Singx Lingh bun mbuo oix ei jienv zoux. Laauc Yaangh Sou da'10 zaang 11 yiemc Ging-Sou gorngv, aengx maaih waac mbuox yie, meih oix zuqc douc Tin-Hungh nyei waac gorngv taux camv norm guoqv, camv fingx mienh, camv nyungc waac, caux camv dauh hungh diex. Yo^han sienx gorngv norm-norm guoqv, nyungc-nyungc fingx, nyungc-nyungc waac, maanc fingx mienh horpc zuqc duqv haiz Tin-Hungh nyei waac. Ninh mbuo qiemx zuqc haiz naaiv deix donv nyei waac, dongh gorngv taux dingc zuiz nyei jauv aav lamh taux aqv. Se gorngv buangh jiex domh kouv naanc nor, nqa'haav ninh mbuo ziouc hiuv duqv naaiv maiv zeiz hnangv yiem 1000 hnyangx, mv baac zungv hnangv yiem jienv deic nyuoqc nor. Naaiv se dongh Yo^han haiz nzauh haic nyei buonc, dongh nyanc njiec taux ga'sie haiz im nyei aqv. Ninh oix zuqc douc waac gorngv taux ziex norm guoqv, ziex nyungc fingx, donv ninh mbuo taux dingc zuiz nyei jauv oix taux siepv. Naaiv deix douc waac jiez gorn yiem 12 zaang, mbuo yaac buatc gorngv aengx maaih camv nyungc dongh Tin-Hungh oix biux mengh mbuox mbuo. Mbuo duqv hoqc taux douc waac mienh gorngv nyei waac liuz, hnangv haaix nor haih njaaux taux mbuo nyei maengc? Naaiv deix sic donv mbuo yaac dorh mbuo gauh jaa nitv fatv Tin-Hungh fai leih go Tin-Hungh. Mienh muoz-doic aac, mbuo haiz liuz naaiv deix porv mengh Ging-Sou, mbuo juangc jienv hoqc liuz naaiv deix Ging-Sou nyei waac, Ziouv oix dingc zuiz nyei hnoi taux fatv, oix zuqc douc Tin-Hungh nyei waac bun taux norm-norm guoqv, camv fingx mienh, lengc jeiv mbuo Iu-Mienh. Oix zuqc haiz, oix zuqc hiuv taux Ziouv maaih hnoi oix dingc zuiz. Weic naaiv mienh muoz-doic aac, oix zuqc gaanv goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Dongh mbuo sienx liuz nyei mienh oix zuqc gaanv mingh mbuox zunh kuv fienx bun taux dongh maiv haiz Ziouv nyei kuv fienx nyei mienh, weic bun ninh mbuo maiv zuqc dingc zuiz, weic haih njoux ninh mbuo taux Ziouv daaih nyei hnoi mv zuqc dingc zuiz. Weic naaiv, naaiv se mbuo nyei gong-bou. Naaiv se Ziouv Ging-Sou nyei waac, dongh donv taux mbuo yiem ih hnoi dongh mbuo juangc jienv hoqc nyei Ging-Sou. Naaiv se porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih dongh mbuo juangc jienv hoqc. Mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuoqc naaiv. Ndaangc mbuo oix dingh njiec oix bun mbuo lomh nzoih daux gaux, tov Ziouv Tin-Hungh tengx yaac dorh mbuo oc. Yie mbuo hlang jiex tin-dorngh Diex, Ziouv aac, ceng meih taaih meih. Laengz zingh Ziouv Ging-Sou nyei waac za'gengh longx haic, hnangv Yo^han gorngv, nyanc njiec nzuih haiz gaam nyei, mv baac njiec taux ga'sie za'gengh haiz im nyei. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx yie mbuo, bun Ziouv nyei waac za'gengh donv yie mbuo, zorc yie mbuo nyei maengc, tengx mienh goiv hnyouv nzuonx lorz meih. Taux Ziouv daaih dingc zuiz nyei hnoi, oix zuqc haih biaux duqv ndutv weic zuqc yie mbuo sienx kaux meih. Laengz zingh Ziouv Ging-Sou nyei waac oc. Tov meih korv-lienh tengx muangx nyei yietc zungv mienh muoz-doic, bun ninh mbuo duqv hlo faaux yaac ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Yie mbuo hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc, dongh guangc jienv ziangh hoc muangx Porv Mengh Ging-Sou yiem dienx taaih oc. Mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv, ndiev hnoi mbuo aengx buangh jiex. Baengh orn, shalom. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5 万. 瑶族在电台， Taiv-Guoqv, Chiang Mai, เมือง Youz Siang Hauv, 27, Myanmar, 5万.